17. Foila cúrut Arkan TVr hóboror surhí. Báñsuri hótom óigiyoi Bangladecór Rohingyar rifuzir kemp, hóraf halotot asé luksan óiye dé Rohingya ókkol. Nam bodoli koumi fozzator ham salaitó saár Ma Ba Thaye. Rohingya rifuzi ókkolólla zoruri embulens hédmot diyé UNFPA. Hóboror tofsil. Bengol doijjattú boni uiththé dé necaral saiklon Mora Bangladecór thaim 7 baze lóti Bangladecór sor elakat enkelab goijjé. Takuti e saiklonga beci espid sulaboiyar zor batac só decór Jinjila, Teknaf, Koksbazar, Muckáli, Kutubdiya, Citang adde Nuaháli faraiyé. Doijja bára ónor zoriya beci faní uçáttu baiccé sor elakar manúic ókkol. Teknafor ekkoda eskulor sáhara loiyé ekkán Rohingyar femili. Lekin zor adde sulaboiyarot Jinjila, Fukháli, Fekua, Kutubdiya adde Muckáli só guñça jelar beci góror sal urai loigiyói. Ar beci gas ókkol háñri giyói. Tobe amonot asé saiklon sentaror sáhara loiyé dé sor elakabaci ókkol. Saiklonot hókkolottu aró beci luksan óiye dé Koksbazaror Teknaf adde Ukiya ufozilar Rohingyar kemor bacinda ókkol. Ukiya, Kutufalong, Baluháli, Teknafor Leda Noyafara adde Camlafuror rejistar goijjá adde rejistar agoijjá kemor ázar ázar juguri gór báñsuri sorhár óigiyoi. Gasfala báñi fori zohómi óiye beci manúic. Sáhara loiyé dé zaga báñi zonor zoriya kúla asmanor nise beci dukkór halotot din haçar Rohingya ókkol. Endilla cítot mazé Rohingyar gura gura fuaindóttu am ocúkka óibo buli andacá gorér. Zaga hín añárar Arkan TVr nomaindaye ziyarot gorí sai zanaiyé dé, luksan óiye dé Rohingya ókkolor halot beci hóraf. Matá kúzabar tháই sára ói zailé Rohingya ókkolor morar dhol namibó Rohingyar farat buli hoiyé. Bormar Mogor atobadi thuor ókkolor tonzim Ma Ba Tha ela tonzimor nam bodoli aní koumi fozzati ham salai zaibar fán banaiyé. Gelde Mer 28 tarik uggúa mojlisot nam bodolibar elan diyé tonzimor lidar ókkole. Bormar decitta thuoror tonzim Tenga Mohanayekaye Ma Ba Thar hókkol koumi fozzati ham ókkolore nogoríbolla mana gorí diyé. Decór hár zagattú Ma Ba Thar sainbod, fostar adde benar tuli felaiteyó amor goijjé. Híyar badoloti Musolman ókkolor muhálef goróiya tonzim Ma Ba Thar lidar ókkole faisala goijjé dé tonzimor nam bodoli di hítarar ham salai zaibo buli hoiyé. Mong Touye Song namor tonzimor membore noya nam raibar plan goijjé buli hoiyé. Híbaye roibare midiyare zanaiyé dé añára 135 zoinna United Patriots namor uggúa parti banaiyum. Tamam membor ókkole parti bananot ettefakit foóñiccé. Parti banar mani honó parti nobanaiyum, sirif Ma Ba Thar nam bodolaibo. Cútro zanaiyé dé noya name rejistaró nogoríbo, zeéne tará hókumotor torfóttu honó sifot noforé. Bangladecór Koksbazaror Kutufalong adde Noyafara Rohingya rifuzi kemor rifuzi ókkolla zoruri embulensor hédmot diyé United National Population Fund, UNFPA. Gelda hailla ekkán noya embulens RTM International namor uggúa NGOr átot tuli diyé tonzimgaye. Tonzimgar torfóttu hoiyé dé beci siriyas adde hádesar cíkar boni ocíkka óde híinoré honó bára sára Koksbazaror sódor hospital adde NGO ókkolor hospitalot nizaibálla buli e embulens diya giyé. Hítara aró hoiyé dé zorurotor mazé kemor atarafor manúice yó embulensor hédmot loi faribó buli. Otoritir hósti ókkole zanaiyé dé noya embulens só thuthá sairgán embulense beci siriyas Rohingya ocíkka ókkolore hédmot dibó. Embulens gosái donor mojlisot házer accíl dé UNHCRor country representative Shinji Kubo, UNFPAor Sehiti Departmentor main Doctor Sotto Narayon Doreswamy adde RTM Internationalor chairman Doctor Ahmed Al Kabir. Aijjar ATV hóbor eddúrot fúraiyé, aijjar hóbor fúraibar age hóboror sorhigín fitino wafes gorá zar. Báñsuri hótom óigiyoi Bangladecór Rohingyar rifuzir kemp, hóraf halotot asé luksan óiye dé Rohingya ókkol. Nam bodoli koumi fozzator ham salaitó saár Ma Ba Thaye. Rohingya rifuzi ókkolólla zoruri embulens hédmot diyé UNFPA. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update.